Hello everyone, welcome back to my channel. Apni khan sob bhal thakibo moi hope kuri ase. Aji la video tu bishi interesting na, interesting hobole ase. Moikhan aji picnic jai ase. Etu khan update kuri thakibo. Morom para skip na last tak sai dibi. Aro moikhan etia tu jabo. Sai thakibi. Where is my bag? To guys, jai ase moikhan. Jai ase dei. Morom para sai na jai kena subscriber aro like, comments na etu khan kuri dibi dei koi kena apni khan upor te janai di ase. Kiti pongji kena log kuribo. Moikhan bosti te Tuensang enika dikhi de, guys. Etia tu pongji bole ase. Sabi, rasta enika ase, guys. Oh, so guys, niche te ghor ekta dikhi ase na? Tate jai ase de. Sai thakibi. Finally, pongji se de, guys. Hello. Oh, Lagif. Kinika? Lagif kinika? Aiya. Tai bi video loi ase. Bro, kinika? Ekdam na? Ekdam excited na? Chalo, chalo. Finally, jui juli ase de, guys. Dikhi bi bhal bhal thulabi etu. Maiki nishina kam kure de tai toh. Sundur bi sundur ase oh. Thik buka ase apni toh. Hoi. Nodi te jai ase de, nodi te. Kekra dhuribo nai. Ase ne nai, ekbar ama khan sob mili kena ekbar sai lobo. And see in camera. Nai, ekbar sai lobo. Hey! Dhurise de, guys. Aiya, iman dangor. Sai do. So finally, ekta dhurise aru. Kekri bisari ase. Dhurise, dhurise. Etu hi dhurise de. Bhat ulai ase. Etu tate dikhi ase na? Etu Konyak area ase, Konyak area. Like, share, subscriber, comments na. Sob kuri dibi de koi kena. Upor te janai di ase. Aji la video tu iman hi hobo.